saluton carae, mi attendas la momenton quiam mi lancios la videon pri Francesca da Rimini en Esperanto case della internazia tago honore alla virinae raitoi, cae do attendu con mi. Citiu estas extraordinara, antau medito, cune? Saluton kai bonvenon alia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur la lasta paragrafo kiu aperas en pagio 312, la lasta paragrafo de la traktaĵo Esenco kai Estonteco. Ne bezonante rigardadi kion diras aŭ faras aliaj, ciu povas alporti sian ŝtonon por la crescanta construo. Nenia ŝtono perdigios. Nenia laboranto tie ci dependas de la alia. Ciu povas agadi aparte en sia sfero, lau siai fortoi. Cai, iu pli da laborantoi estos, tiom pli rapide estos finita la granda construo. Carai ciui, la hodiaŭa el tiro estas tre interesa, mia opinie, ĉar ĝi donas praktikan ekzemplon pri kunlaboro por iu komuna celo per kunordigado de faka aliro al celo, ĉar ĉiu laboras en sia sfero. Cai ne gravas la quanto, sed male gravas la qualito della laboro. Cai mi demandas min, ciu ni applicas citiun principon al nia esperanta laboro, au male ni quelcfoie preferas aliaen voioin. Dankon pro via attento. Gis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.